trening odrađen. Sad idem snimit voice-over za film Ideš idem. To je zadnja zapravo moja neka zadnji zadatak moj vezan uz taj film. Idem to odrokat. Ljubo, kaj ima? Lagani ponedjeljak. Odlučio sam srediti situaciju, malo porazgovarati s dečkima, kao možda se možemo nešto dogovoriti. Ljubo, jesi uzbuđen oko filma? Jesam. A kako bi ljudima opisao ovaj film? Sigurno si izvježbao neki pitch. Nemam još pitch. Nemaš pitch? Nemam pitch, ponedjeljkom pogotovo. Dobro. Ali ja se isto veselim, ja mogu ti reći. I siguran sam da svi moji vjerni pratitelji isto. Pozdravim Mihocija. Gdje je Mihoci? Evo ga. Mihoci! Daj makni! Da, to je onaj film koji sam snimao u Turskoj na proljeće, o kojem nisam smio puno pričat, a sad smijem. Izlazi u 12. mjesecu, nadam se da ćete ga ići pogledati jer mislim da će biti dobar. A o čemu se radi? To je neka avanturistički film o par mladih ljudi koji idu na put do Istanbula. I onda se na tom putu dešavaju svakakve zgode i nezgode, ima akcije, ima ljubavi, ima svega. Uglavnom, sad režiram jedan kratki dokumentarac sa Karlom Abramović, ona je producentica, idemo na jedno snimanje, kratko za to. I tak, danas je dan u pokretu. Sve u svemu, dosta aktivna godina. Najaktivnija, vjerojatno ikad. Puno toga se dešava. To je kad Dom zdravlja centar. To je projektirao moj stari Dražen Juračić zajedno sa Brankom Kinslom. Evo, fun fact. Runjanin ovaj. Snimanje gotovo. Idemo doma. Bravo Maja. Bravo dečki. Bravo Karlo. Bravo vid. Daj i ponovi to za vlog. Aha, imamo idući vikend u Hangoutu. U Hangout hostelu u Tomićevoj nastup. I 18.10. veliki nastup u Ksetu, solo smo tada. Na to morate doći svi. Idemo. Svi. Idemo, naravno. Kako si to rekao prekursi? Da, i fakat je dobro. Onak priča o aktualnim temama i fora su. Onak kao A jel, to je Nina? Nina Remenar, Maša i Filip Janček. Meni se Gina ne javlja. Kako se zove? Nemoj me. Nemoj me. Pogledajte. Sad ćemo jednu reklamu za Mašu. I priča onak kao o, ne znam, šta raditi na prvom dejtu, koje je pravo vrijeme za živjeti sa dečkom, za upoznat starce, za upoznat sredine. Kužim. Šta raditi u kinu, a kao poanta je kao spominju stvari koje živciraju, onda kao nemoj me. Aj mi monte da instrukcije. Fora. Moram to pogledati. Znači šta, moram ga napušiti. Ima ona stara izreka. Evo njenju. Bogatiji postaju bogatiji, siromašniji postaju siromašniji. To se odnosi, pretpostavljam, i na novac, ali se u svakom slučaju odnosi na skoro sve se može to protumačiti. Tako da kada nekaj ti krene u životu, kada ostvariš neki uspjeh, puno je lakše, odjednom si u poziciji di možeš puno više toga raditi i na puno više drugih načina postati uspješan. Tako da ova godina mi je to donijela velikim dijelom zbog uspjeha mog kanala na YouTube-u i sad iskorištavao sam ove godine maksimalno to i ne vjerujem se žaliti.
Ali dobro, sad...